Duqpanq ma, ngaq-euq sheuqdanr nar Miqpuq laer kur ma-awr. Iqnan ngar sarkir kamq lar-eu jeq nar, arbof piqtaeq nae Miqyaer ngaq-euq bae cawba naeq-awr, aqdui lur ghae nga nar, mrngae mir tiqjeq nae maqya ngar ni, เป็นคนที่แบบ naeq-aer guv tsawrhaq maqngeur aerkhawf ni แบบ yawzanr bae guv tsawrhaq lawr. Nar, mrngae mir yufma ma-iq nae ngar-awr แบบ naeq nae bi taeq-eu lawr ma-iq nae mrngae nar, nar bi taeq nae-euq cawq noeq lar nya. Aerkhawf ni maernui maqbyav-a. Tawr-ar guv baqdanae lawr, tawr-ar naeq saqdaq nae guv jeq-euq nuima dawv-anr naeqlaf. Nar, aqjeq mirnae aernar, มันเกี่ยวข้องกับที่แบบ ngamaf pyaq kawr pav nar saqyar saq paw nae tafler-eu taef. Nar, ngar maernui khawf maqbyav peuq laer-euq mawrdo khawf ni lawr maqlur peuq ni pyeuflar ni. Nar, laer maernui byav nar tav laer yamawr gar gu nya, khoer-aq haeq laer siqlar nya-awr tiqjeqpaq kawv muir lawr. Ngaq bae nae hawtsov taq laer kur siqlar nya. Nar, nar, nuima lafkhoer bae nae haeq laer ngaeqngaeq jawr-a. Khoer-aq haqmae maqlur nya. Haeq laer ngaeq nuima paw Aqda Miqyaer-awr, Sanqpaq Yeqsur-awr, Yawsanr Saflar-anr bae shawr ma naeqlaf-aer. Aerkhawf ni maqmuiq mir-a siq-awr, nar ngar muir-eu, arjeq muiq dzeur ni muir-eu-a. Smq tsawrmawr lof tov muir muir dzawr ma. Nar, ngaq-euq gaqjeq gaq bae lawr ngaq gaq jav le nar maqyur peuq-a le khoer-aq, ngar Miqyaer-anr dawqcar narhaq mawf-eu paq nar le khoer-aq, saq-eu geq nae taef narhaq nae lawr. Nar ngar yawmuiq paq-aer laer-euq lawrlawq saqtiq nae-euq ngaeq lor le. Aqda Miqyaer-anr cawba naeqlaf-eu nar gar nae nar, arcuiv-eu mae, haqmae khawf luvlar nya ni mawrdo luvlar nya-a bae. Nar maernui byav nae-euq naqgaq yur-awr, naqgaq yur nae Miqyaer-euq paeq khawf khawr maqaer peuq nae ngar lof fanq cawq nae narhaq. Nar, aerkhawf ni maqyuf kav ler-a jeq mirnae nar, arcuiv-anr siq nar, ngar tov narhaq narhaq-eu nuima laer arcuiv nir bir-a, lawr nir lawr nir laer tov bif-a. Nar, arsaq saq-ir ngae, guv jeq-eu ghaqler-aq Miqyaer nae shawrlar naeqlaf mae. Nar ngar Miqyaer bae naeq-awr, Aqda Miqyaer-awr, Sanqpaq Yeqsur-awr, Yawsanr Saflar-eu guiqlanq